Zonal Karbi Youth Festival kebipon do-an adim along kelang menei adim pulote Dongmukak Rasinja Aklam henlo. Bangso adim aphan adunthu Taralangso mate second Taralangso pusi ke-ongdung atum chethan rinti. Athe Rasinja Aklam adim aklong mesen kelang penang an ning kangsam do. Laso ajok aningkanvang setame ZKYF ahut armu chepek un-e set an kachetong do. Bangso Rasinja Aklam along jutang ahin kapachethang ponji aphan pura kedamtang ningkan thomkep sose aphrang pen jutang jubat lun barim kan barim chepatirpi adim mate kachepate adim pura Rasinja Aklam pu irponsi pathir ponlo. Bangso Rasinja Aklam along pajo pejo pen mini Taralangso asonsi kapinchongji aphan mang ponlo. Lasonsi bangso Rasinja Aklam along ansose alir alon kapachethang pon unji aphan pura Modon Tisso ahin pen Nothengpi akumlin parjap ponlo. Lason thakthaksi aningkanvang ZKYF mate Zonal Karbi Youth Festival ahut asonson longle achete Jambili alir kai dengmer akumlin kimrang ponsi rat aphan paklang ponlo. Lasi bangso Rasinja Aklam along Jambili alir akumlin isi abangke kethirthip aphan selam pon nangji pura KAAC EM Lunsing Teron mang ponlo. Nothengpi lapen Nothengpi aphi alanglitum lason longle ade pen chenglok, lapen Tree of Life pen chenglok, ason ason lapen non Jambili alir, non labangso Jambili alir neli paklang pon ingtung abang lalo, laso Jambili alir abangke PNRD scheme pen ladak local MAC Lunsing Teron alangli kabor-i pon kadokave pen 20 lakhs sose labangso scheme non deng pon bomlo. Laso ateng pen non Rasinja Aklam along Jambili alir akumlin kaselam pangcheng pon bomlo. Panchayat and Rural Development asai kam along pen lakh ingkoi atangka pensi bangso Jambili alir selam ponpo. Sila deng pon bomlo. No. Lason aksi la neli aphi karjap labangke kai dengmet, kai dengmet labangso chek pensi kaselam ponlo laso replica Eiffel Tower nangnak sitame labangso replica sitame lake dak Modon Tisso SDO ahin pensi alangli laso concept kevanlo. Sitame lason concept sitame mo arnisi ke alanglitum ladak permanent sitame kekim kerang ponji aphan alanglitum chesik pon bomlo lasi. Lahelo non amat ke la neli aphi ke lapu school boundary wall pen chenglok. Penang an ladak labangso Rasinja Aklam along non ke ason ason alanglitum jutang anat ansose ilitum Karbi ajutang ansose kepaphrang doni an pirthe adang pachethangji aphan alanglitum bor-i pon bomlo. Lasi non amat ke Denrong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live.